Сибай балаларының яраткан орындарының береһе балалар модель китапханаһы. Оның тарихы 1954 елдан башлана. 1902 елда китапхана Үҙәк ҡала балалар китапханаһы статусын ала. Ә 2007 елда ул модельле исемен ала. Модель балалар китапханаһы үҙенең уҡыусыларына төрлө мәғлүмәт бирә, электрон уҡыуҙар тәҡдим итә. Безнең китапхана балалар өсөн тылсымлы урын дип әйтергә була. Сөнки бында кескене яшьтән алып һәм урта яшьтәге үҫмерҙәр, йәш студенттар үҙҙәренә кәрәк булған мәғлүмәт, уҡырға теләгән китаптар таба ала. Безнең китапхана күп төрлө ҡыҙыҡлы саралар, китап һәм журнал күргәҙмәләре, төрлө тематик байрамдар һәм мастер-класстар ойоштора. Китапханала кесе, урта, өлкән йәштәге уҡыусылар өсөн абонементтар һәм уҡыу залы бар. Һеҙҙең абонементҡа кемдәр йөрөй? Беҙҙең кескәйҙәр абонементына балалар баҡса тәрбиәләнеүселәре 1-нсе, 2-нсе, 3-нсе, 4-нсе класс уҡыусылары килә. Ә иң кесе китап уҡыусыға нисә йәш? Иң кесе, иң йәш беҙҙең китап һөйөүселәргә 2-3 йәш тиһәм дә яңылышмаҫмын. Модель балалар китапханаһында төрлө ижади конкурстар, ғаилә байрамдары, әҙәби иртәлектәр, ҡала мәктәптәре уҡыусылары өсөн төрлө акциялар үткәрелә. Минең йәштәге уҡыусыларға ниндәй китаптар тәҡдим итер инегеҙ? Һинең кеүек үҫмерҙәргә мин классик, детектив һәм фантастик жанр китаптарын тәҡдим итер инем. Һәм Мостай Кәримдең «Оҙон-оҙон баласаҡ» тигән китабын тәҡдим итер инем. Һәм рус яҙыусыһы Екатерина Вильмонттың тағы китаптарын тәҡдим итер инем. Модель балалар китапханаһында балалар өсөн инглиз теле курстары, Алтын мираҫ балалар клубы эшләй. Мәҡәлдә әйтелгәнсе, кем күп уҡый, шул күпте белә. Шуға күрә китапханаға килегеҙ, китаптар уҡығыҙ һәм күпте белегеҙ. Тау-тау хәбәр өсөн Зөлфиә Яхина, Айзилә Әминева.